Welcome to Senvon. Hi lai hin saw pa zuk hmu thei saw lungdaw saw, Indira Gandhi lungdaw a nih. Vawisun ni 11, Sunday, January 2026. Senvon zuk vlog zui ka, Senvon ka piengna ram zuk vlog zui ka. Hi vai hi Senvon nunghak hai an nih. An hmel ṭha thei. Khu tieng khun Senvon Lailak, Lailak zawl ti ei hriet lar em em kha a. Tieng khu chu nakie tieng lem vlog tum ka tih. EAC School te tlang ti a inlar kha a. Tuhin an rawt hnuoi a. Inhnuoi tein. Ama chun hi kho bak insang deu a na. Tun chun rawt hnuoi ta nih. Hi vai ka papui. Hrangkhup. Ama hi single la nih. EAC an quarter. Hin an bawl khawm a, mi an inhmutir a, side income, kohran hai income an. Tun hi, ka pate hminga Bolero. Mai, Senvon-a mi a san. Saw vam saw nunghak le tlangval an hung thei. Senvon nunghak le tlangval. Hai, hung ti ro. Hung hai ro. Hmel a ṭha thei e. Senvon Standard English School. A na, hmain hi vai school te tlang a hin, EAC school te tlang, school tlang a na. Hi hin, ICI High Standard English School tiin an nei ve a. School ṭha a nih a. Tu chen hawm inla ṭha chu ni awm tak a nih. EAC biekin tlang a na. Hi hin kan inkhawm ve hlak a nih. Tieng hin Mualveng an ti naw. Mualveng hi a hma chun Lalmual, Senvon lalhai umna a na. Tun chuokin chu an um ta naw, kum tam tak lal nei loin village authority-in Senvon hi an enkawl an ta. Tuhin Mualveng lam, Mualveng panin ka fe mek a. Hi lampui khing khat hi vawitieng panga fe hi Pastor Zorum Veng a nih. Pastor Zorum a veng tieng kha a na. Nakie le kan hman le hung cover tum ka ta. Kan chin lai chun khu va a zawl um a. Chu taka chun kan zun hnel hlak a nih. Ni an fe suk a. Lai hi Mualveng zawl. Mualveng zawl. Mualveng zawl. Biekin zawn. Hi hi EFCI hai biekin a na. Watkin Robert. Lungmawi a nih. EFCI. Tieng Methodist hai. Saw va saw ICI hai. Hi va hi ICI quarter building sen khe. Motor hi hmu ding a tam ve ta khawp el a. Kan chin lai chu Basu hai, Durdu hai bak hmu ding an um. Hai thing lak. Lai Mualveng zawl ei ti tak kha a na. Hi lai EFCI hai biekin umna lai hin ka hriet suol naw chun Senvon lalhai khan um hlak a. Chu tuhin chun um naw. Um naw na sawt ta. Village ei tieng khan village authority haiin Senvon an kai an ta. Mi vai. Thaibawi ti ding am a nih. Nuhmei lawm zawng thaw ni saw. Khun ka fe. Khunga suk zawnga khun khu lai khu. Kawn Veng, Senvon Kawn Veng kan tia. Lai Mual Veng tung dam kan ta. Kan chin lai an suk ve le tuhin an suk bek bek ta naw. Saw va, saw Prolom hai dawr a na, electric parts hai zawr nasa em em a, in dit le in mamaw hai chu hin lo va dawr thei in tih. Lai hi tiang khan Kawn Veng. Football-a Vengbut tournament nei chang chu Kawnzar tiin an suok ve a nih. Pastor quarter, ICI. Lai hi Kawn Veng. Ni va, ni Leisen le Parvachawm tieng lampui a nih. Hin Zorum Veng khawm a pawt tho. Hi ICI hai hotupa, Reverend at Large Ramlawm, ka nute hai an in hlui kha a na, tuhin chu Village Authority Office, Senvon Village an lo thaw ta. Hi Mual Veng tung kha a nih. Hi lai hin ka nupui Lalhlaw ṭawng thei deu ma. Hi tieng hin New Canaan. New Canaan hi hma chun Paite Veng kan ti a, tun chu Paite hai an um ta naw leiin, New Canaan tiin an thleng an ta. Paite, a hma chun Paite hai an um hlak a nih. Senvon hi vengbuk hming mak deu deu. Hriet lo khawm a la tam. Hriet ding poimaw hai hung hril pei ka. Lungtrau Veng tieng. Hi Lungtrau Veng tieng an ta. Lungtrau Veng khi, khi khin zar tunga. Ana, iengtika hung che, eh? Mual Veng tung kha a na. ICI biekin. Nyirsai Methodist hai an biekin umna kha a nih. Lungtrau Veng tung a nih. Khi va khi. Tula lo inṭhung mu nu khi Kawlhrawng nu a nih. Kawlhrawng nu khi va khi. Khawm khi ICI hai biekin a na. Hi va hi UPC biekin hi kan hau Senvon chu chanchin ṭha lut hmasatna. Kawlhrawng nu, vai, hai hung ti ro. Ka hai pei a. Senvon hi tui a harsa naw. Tlangram a ding chun. Khawlai dunga tui kan connect vong an ta. Kawlhrawng nu khu va khu. Ke tieng kan biekin hi tam. Hi vai ICI hai saw pela khan UPC hi hin AG hai. Nin hnai thei khawp a na. Christmas lai chun in ur ding hi. Chun hi tieng hi a fe sukna hi Hnathilbawk Veng a nih. Tieng lai chu Hnathil a tam ning a tih. Chun hi Lungtrau Veng tung a nih. Senvon-a hin in chu va leiman pek a. In tiem zat chu in 535 vel a nih. Hi va in nil te hai dawr. Lungtrau Veng naupang hai a nih. Hoi ve khawp el. Sawl um deu a. Road um naw a, khu deu a ti thu chau a nih. Road um sien la chu an hoi, an hoi ding a nih. Hi saw tieng sawn rest camp tlang. Hma chun VVF hai. An um hlak. Hi Lungtau veng zawl a nih. Ka puhai intuol zawl. Ṭhiek hai, ṭhiek tu papa ka nih. Chal. Lungtau veng khawm hi tui harsat naw chu. Fur a lem chu chawi seng an ngai naw a, ṭhala khawm hi chawi ding um zing a nih. Senvon hi tui an hoi, ei tiang khan tui a tam, tui hnar a tam. Hi Lungtau veng zawl a na. Hi va hi Senvon a starring pa Raku hai. Ama chun Pu Zatinlien hai. An in an inchawk sawng. Hi tieng khawm in Zotui lampui thei thei. Tieng khi Lungtau veng khaw tawp tieng a nih. Khawlai dinga vawkte hmu ding a lo um nawk. Kha lel lal kha ba. Hi lai hi a Siampa khawpui hai in. Ana, tu takin tu nama thaw ding ka hre naw. Kai tung pei ka ta. Lungtau veng chu hi lai chen hi nin ka hre ta. Veng thar ang veng ka tih. An tung ṭel rawl khawp el a hi. Tuikul tlang ang a nei tih. Tieng hin Tuikul tlang. Saw tieng saw veng thar. Ama chun Pem veng an ti a. An tina san chu nakie hung hril ka tih. Hi vai Senvon a starring pa. Ha? Tuikul tlang ang a nei tih. Tuikul tlang hi kan chin lai khan kan hang fe hlak a. Kan en nuom thei khawp el a. Tui pipe a hung khaw dawk put hur hur kha. Ka en nuom ringawt le a tui intling puk a. Kan hang en hlak a. A sunga lut dam kha kan hang chak thei a. A sung khan pindan a um a. A pindan banga lawn vel kha kan thaw hlak a nih. Hin Tuikul tlang. Ana, hi tieng khin Zopui tlang fena khawm a nih. Hi tieng khawm an fe thei tho ning a tih. Zopui tlang chawng kai dan le ti sawl um taluo. Hi tieng khi, khi va inlang khi tawpna ni awm tak a nih. In tawpna. Saw tieng saw. Parvachawm le Leisen tieng kha a. Hi tieng hi Lungthulien Parbung tieng kha a. Chun hi tieng hi New Vervek Sakawrdai Khawdungsei tieng kha a nih. Nakie le view ṭha lem lang ka tih. Vengthar EAC biekin a nih. Nakie ta Pem veng, ni dang chun Pem veng an lo ti an tina san chu, Mizoram means independent an nawr lai khan vai sipai ruolin mipui an hung hnawt dar a. Chutaka chun Senvon mipuihaiin an in dinghai an lo bawl pek a. Chutaka chun hi laihai hin ram vawng an vat pek a, chutaka chun in an bawl pek a, an um khawm a, chuleia Pem veng ti kha a suok a na. Ana chu tu ruok hin chu Pem veng a hung hai po khan kir nawk vawng ta leiin, Pem pakhat khawm an um ta naw leiin, Vengthar tiin an hril ta. Tuikul hi chung an lo siem vawng ta, a sung hmu thei ta naw nih. Hi taka hin tui, Zopui tlang tienga mi tui kha an la a, an sie khawl a, a khuo an supply a nih. Chun saw van lang ri ri saw. Vervek an naw le, Sakawrdai ning te. Sawng tieng saw. Chun rotu chu saw tieng saw a. Khi Zopui tlang. inzar phei a nih. Inchang e. Lengmaser khawm an hau. Tuikulzawl. Theipaling. A kawl an ṭhang tir tho tho a nih. Saw tieng saw. Lailak kan umna tieng kha. Tuhin Vengthar tieng fe nawk ei tih. Naupang inthawlem. Hieng kan chin lai kan bei nasa ve khawp el keini. Khaw hnawma inthawlem hieng hin kan va bawn in sunga me thawlem tiin kan suong nawk a, mazu dam kan sun a, kan sun sun a, kan suong nawk a nih. Khaw sawta suk um. Nakie ta ka fena hi Tuikul lam tieng ka na hi. Pem Veng tieng tia an kona Vengthar ti ta kha lampui a nih. Tun kan fe ding. Dawr khawm a tam, Senvon chu. Nei naw tak tak hin nei naw. Saw tieng sawn, nakie la fe. Khui, khui va. U, tieng khu Tuibum tieng a na. Thaming lala, khi pa khi mi turu ni, mi turu a ti chu. Ama mi turu ni. Mi mei mei an lo. Mi mei mei ni lo. Mi tak tak a nih. Hi tieng hi. Tieng khan Pem Veng. Mizoram hai. Hi unau Mizoram hai buoi laia an hung rau tlanna ti ni te. Senvon mipui haiin an lo bawl pek a, hieng lai hin an intir a. Kha an khawsat kha tuhin a khaw mipui haiin an hnuk ta a. Tun chu Pem Veng ta lo khaw thar. Vengthar. Saw tieng saw. A kai thla lai saw Zorum Veng, Pastor Zoruma Veng kha na. Khu va khu Hnathil bawk. Tieng laia Hnathil tamna ning a tih. Hi lai in zuk inbum deu ramna lai hin bawk la la. Chu Hnathil building a hriet a na, ka hriet dan chun. Khu lai khun bawkna lai tak khu. Chu le inzawm a Hnathil le, khu lai tlang bawk te kei kawpin Hnathil bawk ti an thawk ni awm tak a nih. Saw va kai thla saw Pastor Zorum Veng, Veng buk a nih. Hi Kawnzar, Kawnveng, Nitau Veng tu. Lai hi. Kau peng a tam ve khawp el a. Hi saw tieng a inthawka lak a na, nakie la thlak tieng, Paite Veng ti kha, New Canaan tia thleng an ta na. Khang tieng khawm kha la chu fe tum ka tih. Tieng hi Pem Veng Zawl tia ko kha na, tun chu Vengthar Zawl an ta. Wa saw thil la kang khawp el. Hi va khi Zopui tlang. Tlang thut tieng a nih. Vengthar Zawl. Hi tieng chun tuikhur a um ve nawk a. Senvon hi tui tam veng sak. Tlang char, tlang lai khawma. Ruom um met chun tui um vong pei. Vengthar hi a mawng tieng hin ei zu tum chun Senvon Government School a um a. chun tel tieng hi Freedom Day tui inhawi em em. Zawl le brickfield umna tieng khan zuk la zui ka tih. Vengthar Khawmawng tieng hin Senvon Government School a um a. Hi ama lampui tak hi hi tieng hin ka tieng kan hna thil bawk tieng a fe pei a, saw a Kawn veng lai khan a suok a nih. Taka hin sawrkar thawktu tam tak chu an um a. Ana chu teacher hi taka thawk hai tak hi chu a hmuna hung thawk, sin hung thaw hi chu hriet ding le hmu ding an um naw. Chuong chu ni chu ram chu ei changkang naw ding. Chun khu tieng khu Tuidamdei a na. Khi tieng khi Zopui tlang. Tlang thut. Hi va hin. An chin lai chu saw lai sawn farm a um a. Chun kan fe hlak a. Tun chu ka hriet ta naw, ka suok ngai ta naw ama tieng hin chu. Hmun hi inhawi ve deu chu ni. Saw va saw Parvat saw a lei sen a na. Hi va hi Parvat saw. An lam hin nawr phei a, saw tieng sawn Mizoram tieng hin fe pawt a ni awm tak a ni, Daido tieng. Hi tieng hi Vengthar Tuikhur lam a na. Saw va sawn. Saw va Multe per sawn. Ram pui zuk inṭanna lai tak sawn. Showroom-a sawn va dung tui hmar inhawi deu um. Hnai thei. Tui inhawi. Hi lam tung hin Vengsak, Vengthar hai. An biekin, EAC biekin a um a. An kai ka tih. Tung pi pi te. Hi tieng khi Zopui tlang a na. Hi hin Vengthar EAC biekin ka la tlung naw deu a. A view a ṭha em el, la zuk lang ka ti lai bawk. Hi saw tieng. Hi tieng khu zau. Saw tieng saw ka ti tang kan lei sen a na. Hi tieng lam ru sen heu hu hai saw. Parvachawm tieng a na. Kan chin lai han sawng sawn thing kan phur hnung a kau hin kan inhnel ve hlak a, kan insawi a. Thing rang rak dam hin mi zik a. Bal neng hin. Ni khawm an inhnel ve. Hin lai nun kan hawi. EAC biekin. Saw tieng saw Tuikul tieng khan a. Hi tieng hin EAC, Senvon EAC Vengthar hai biekin a nih. Lai dung an lang ṭha e, EAC biekin tuol an takin. Khu va khu zuk inlang var deu ṭhap khu. Rovakot hai. Ṭhenawm inhnai khu. An hawi. A tlangpui an hawi bawk si ti kha ni. Zokai thlifim lam te na hrang vela. Saw va saw Tuikul, Tuikul tlang kha ni. An veng sip, an veng tawpna chu hang tlung a, khu hin ka ṭum thla nawk mek ding a na, hi tieng hi Tuidamdei tieng kha na, hi va hi Government School tieng kha ni, Vengthar zawl tieng kha. Nai ang fe zo chau kha ni. Min a ṭum sukna tieng hi tieng. Hnathil bawk tieng zuk ṭum tum ka tih.